Gêm bêl-droed rhwng brawd a chwaer. Mae Dolly a Herbie yn mwynhau cael chwarae a sgorio ambell i gôl yn yr awyr iach. Ond yn aml, maen nhw'n troi at y byd ar-lein. Ond sut mae cadw'n ddiogel ar y we? Ni'n chwarae gem ar-lein, ni jyst yn chwarae gyda'n gilydd a ffrindiau ni fel arfer. A ni jyst yn fel, os ni eisiau chwarae gyda ffrind, ni'n galw nhw, a ni'n double-checo bod e'n account nhw, so ni'n gallu chwarae gyda nhw. A ni ddim yn gyda fel 5 ffrind neu rhywbeth, achos ni eisiau bod yn ffrindiau gyda rhai ysgol yn lle pobl ni ddim yn nabod. A dwi wedi fel rejecto pobl arall sydd wedi trio bod yn ffrindiau fi. Er bod y we yn lle gwych ar gyfer chwarae gemau, cadw mewn cyswllt â ffrindiau a dysgu pethau newydd, mae yna rybydd i blant fod yn ymwybodol o'r peryglon posib. Ar y foment, dwi heb decline o tua 600, 700. Ie, mae da fi fel 200 o bobl trio adio fi, so fi'n mynd eisiau decline o'n i gyd. Y cyngor pwysica felly yw peidio siarad â rhywun dych chi ddim yn nabod, nac i gwrdd â rhywun dych chi heb weld o'r blaen. A Dolly a Herbie yn gwybod sut i gael hwyl diogel yn y byd digidol.